Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve sizlerni yayınımızda selâmlamaqtan memnünim. Bugün Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarovnen beraber yayındamız ve beraber yüz bergen adiselerni ve bizni beklegen tedbirlerni muzakere etmege planlaştırdıq. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar! Aleyküm selâm, episine hayırlı aqşamlar. Ne qadar hayırlı aqşamlar desek de, amma bugünleri hepimiz işte bu 1944 senesi milletimizge qarşı yapqan cinayetinen bağlı duyğularnen yaşaymız. İnsanlarımız bugün çoqusı dualardalar, aqşamları ve yarın da yaşağan yerlerinde becerdikleri qadar çeşit türlü formalarda tedbirler, matem tedbirleri ötkerecekler. Onıñ içün hepimize bugünleri işte başımız sağ olsun deyim. Ebet, aynen bu meseleden de men başlamağa ister edim ve bu mesele etrafında siznen subetleşmege ve ötkerilecek tedbirler aqqında em vatandaşlarımıznı, em Qırımda yaşağan vatandaşlarımıznı, semetdeşlerimizni, em de Ukraina ana qıtasında ve bir çoq diger bölge ve ülkelerde yaşağan semetdeşlerimizni bilgilendirmeniz içün ve eñ başta ana Vatanımız yarımadadan başlamağa isteyim. Elbette ki, Qırım işğal etilmeden evel, menim aqlımda, Qırımda biz çoq büyük böyle kütleviy mitinglerni ötkere edik. Aqmescit olsun, Qırımnıñ er köşelerinde, er bir köyünde, er bir qasabasında sabadan sekizlerde, yedilerde mitingler ötkerile, soñra bu ötkergen mitinglerni vatandaşlar bundan soñra balaban Aqmescitteki mitingde toplaşa ve beraberlikte 1944 senesi bizlerge binaen yapılğan cinayetlerni hatırlap, bularnıñ tekrarlanmaması içün çeşit türlü açıqlamalar yapa edik. Amma 2014 senesinden soñra, ne yazıq ki, bu imkânlarnı hatırlamağa, ağlamağa imkânlarnı bizim elimizden aldılar ve artıq aman-aman doquz yıldan berli normal bir şekilde hatırla tedbirlerini ötkermege bizge işğalciler izin bermeyler. Ve faqat buna baqmadan kene de er sene vatandaşlarımız elinden kelgence bu künni hatırlaylar. İşbu sene Qırımda angi bir tedbirler planlaştırıla, ne olacağını bekleysiz? Kerçekten de, söylediğiniz kibi, bu Rus Rusiye Qırımnı işğal etmezden önce senelernen Qırımda 18 mayıs Sovet Birligi tarafından yapqan cinayetnen bağlı bu matem tedbirleriniñ ötkerilmesiniñ çoq büyük rolü vardı. Çünki milletimiz o senelerde bütün bu qurbanlarımızı hatırlayıp, hem kendisiniñ bu hatıralarını hiç bir vaqıt azlaştırmaz edi, çünki er bir insannıñ kendi hatıraları var, amma milletin de böyle umumiy milliy hatırası var. Eger, Alla köstermesin, bir millet kendisiniñ bütün bu olğanlarını unutsa ya da bilmese, o vaqıt başına yeni belâlar da kele bilir, Alla köstermesin. Ve Qırım içün ve qırımtatar milleti içün bu 18 mayısnen bağlı ötkerilgen tedbirlerin her bir taraftan çoq büyük böyle rolü bar edi, manası bar edi. Bir taraftan kendimizi böyle bir birleştirmek içün ve kelecekte 44 senesi ve ondan soñra on yıllarca başımıza gelen acıları yeniden qaytmasın içün, aynı zamanda Qırımdaki yaşayan oradaki başqa milletlerin vekillerine añlamaq içün terence neler, nasıl cinayetler yapılmıştı Qırımda ve bütün çeşit türlü şovinist ve diger böyle milletimizge qarşı olğan duyğularını, çalışmalarını biraz toqtatmaya olmasaq da, azlaştırmaq içün. Ruslar kelgen soñ, 2014 senesi, elbette, rusların planları aynı aslı ters. Olara köre, bugünü 14. seneden başlayıp, bütün bu toplantıları öyle bir köstermeye kerek ki, öyle bir ötkermeye kerek ki, dersiñ ki, işte bir türlü böyle. Sovet Birligi tarihinde böyle bir yalnışlar, çalımsızlıqlar oldı. Amma bağımsız olğan Rusiye devleti bunı hepisini tanıdı da ve şimdi iç bir türlü böyle sıqıntılara ya da saqıntılara ya da qorqularğa iç bir türlü sebep yoqtır. Dersiñ ki, bundan soñ endi bu on sekizinci mayıs böyle bir quvanç kibi de ola bilir, çünki bu bütün qaralar artta qaldı, deyip, öyle bir manaya ketirmege isteyler. Men tünevin Eski Qırımdan, öte kün, eki kün evelsi Eski Qırımdan haber aldım. Tünevin Aqmeçit rayonından bazı köylerden. Şimdi rus işğalcilerin oradaki, oraya, orada olarğa hızmet etken bazı qırımtatarları köy-köylerden cürip, şimdi on sekizinci mayısta bu oradaki rus işğalciler tarafından ötkerilecek merasimlerge qırımtatarlar da qoşulğanını isteyler ve oña çağıralar. İşte, mana deyim da, Eski Qırımda toplaylar böyle gençleri, aktiv olğan gençleri, körümli soylarını. Deyler, işte, mana Putin öyle bir emir aldı, işte, mana bütün haqlarımızı tanıdı, reabilitatsiya yapmış eken. Şimdi mana Qırım o qadar parlaq bir yarımada, yollar yasala, evler qurula, her bir taraftan o qadar güzellik keldi ki, o sebepten, işte, on sekizinci mayıs olsa da, beraberlikte meydanlara çıqmaya kerek eken da ve, işte, em Rusiye bayraqlarınen bu tedbirleri ötkermege. O sebepten menim birinci Qırımdaki yaşağan vetandaşlarımıza böyle bir em ricam, em bir çağıruvım var. İç varmañız o rus işğalcileri ötkergen tedbirlerge, qoşulmañız. Olarıñ bu pis bayraqlarınıñ yanında toplanmañız. Çünki bu rusların milletimizge yapqan qarşılıqları o qadar körüne ki, ve hepimizniñ haberimiz bar, iç bir türlü böyle bir aldanmañız kendiñiz. İşte bu birincisi. Ekincisi, Qırımda ötkerilgen seneleri ruslar gelmezden önce çoq qasabalarda, şeerlerde böyle hatıra baştaşları tiklenmişti. Bazı yerlerde abideler de yetiştirmiştik. Bazı yerlerde bu bilgili tarihiy binaların duvarlarına hatıra tahtalar eklenmişti. İşte, milletimiz öyle yerlerde toplanıp, bu on sekizinci mayıs 1944-nci senesi sürgün etilgeniniñ oradaki qurbanlarımızı añmaq içün oralarda böyle toplana ediler ve şimdi de toplanalar. Amma burada kene de bazı böyle bir çağımsızlıqlar bar. Bazı yerlerde oradaki rus işğalcileri de o yerde kendi insanlarını ketirip, işte, böyle bir kösterip, böyle bir şou yapalar. O sebepten bizim ricalarımız böyle bilgili evelden toplanğan yerlerimize mıtlaq varıñız. Amma rus işğalcileri tayin etken vaqıtta degil de, kendimiz ayırıñız kendimize vaqıt. Eger olar saat 10-da toplanıyor olsalar, siz saat 12-de varıñız. Eger olar saat 7-de, saba 8-de kele olsalar, siz 11-de varıñız. İşte, olarnen beraber iç olmañız ve yanıñızda aslı o qurbanlarımızla dualar alıp bardığıñız vaqıt o baştaşlar yanında ya da abidelerin yanında aslı bu pis rus bayraqları ya da rus akimiyetinde çalışqan kişiler yaqın olmasınlar yanımızda. Çünki bu o qadar böyle bir ekiyüzlük, ekiyüzlük, amma daa çoq ziyade ekiyüzlük. Çünki bir taraftan 120 kişimiz hapisteler şimdi. Men şimdi qaç kere söyleyim, böyle adılarını bile söyleycek olsam, epimiz, episini becermeycem. Çünki orada bütün Emir Üsein Kuku, Seyran Saliyev, Server Mustafayev, Nariman Celâl, Aziz ve Asan Ahtemovlar, orada bu eki qardaş Abdullayevlar, orada Suleymanovlar, aqrabalar, üç-dört kişi. İşte orada bütün kişilerimiz şimdi ruslar tarafından böyle kendilerini boysunmağan kişilerimiz hapisteler. Ya da mana tünevin gene de bu FSB tarafından böyle bir bildirüv dağıtıldı. Genç qızımız, 25 yaşında Leniye Umerovanı şimdi üç-dört aydan berli bu babasına aşıqtığı vaqıt ve Rusiyeniñ sıñırını keçken vaqıt onı orada yaqaladılar da ve üç-dört ay onı işte böyle yalannen içeride tutıp, apiste tutıp, dersiñ ki, poliske qarşı bir şeyler söylemiş eken, bir şeyler narazılıq köstermiş eken haqsız. Amma tünevin endi oña onı suçladılar, qabaatladılar resmiy, dersiñ ki, bu 25 yaşına qız bu Kiyev vilâyetinde, Kiyevge yaqın bu cenkler olduğı vaqıt, o vaqıt rusların ordularını gözleyip, oların olğan yerlerini Ukraina askerlerine haber etmiş eken de ve bundan çoq zararlar ketirmiş eken rus ordusına. Amma bu qız. Casuslıqta yani qabaatlaylar. Nasıl? Casuslıqta qabaatlaylar. Ebet, ebet. Dersiñ ki, böyle bir şpion kibi oldı. Amma bu qız cenk, bu bir sene evelsi bu işte ateş şekilinde cenk başladığı vaqıt o Ukrainadan başqa ülkelere çoq qadınlar, qızlar kibi evakuatsiya olmuştı. O burada aslı yoq edi. Amma şimdi işte bu genç qızımızı rus işğalcileri böyle qabaatlayıp, şimdi oña eñ azı bir on yedi, yigirmi sene türmege qapatılmasına qarar alacaqlar. Men bunı böyle bir misal olaraq köstereyim de, onıñ içün bu Putin 2014-nci senesi emir berdi, reabilitatsiya yaptı, yaqın almañız. Betimize baqıp da reabilitatsiya sözünen dersiñ ki, insanları böyle kendisine bile bir yaqınlaştırıp, aynı zamanda baltalar er bir kün yüzlernen başlarğa tüşe de ve o başlar kesile, atıla, insanlarımız öldürile, fizik bile öldürilmese, canları tarafından öldürile. Bu sebepten işte mana bu Qırımdaki insanlarımız bu körümli yerlerge, baştaşlar olğan yerde, abideler olğan yerde mıtlaq toplansınlar, dualar alıp barsınlar, gençler çiçekler oraya qoya bilirler. Ondan da başqa, yaşağan yerlerinde insanlarımız iç saqınmasınlar, qorqmasınlar. Evlerin yanında, eger bu kendi evlerinde yaşay olsalar, qırımtatar milliy bayrağını o künleri mıtlaq böyle yüksekke kötersinler ve bu bayraqnıñ yanında böyle qara matem böyle bir tasme olsun ya da lentacıq olsun böyle körümli olsun. Çünki bunı insanlarımız sürgünlikte yapar ediler. Çirçikte, misal içün, gecesi yasaq olduğu vaqıt bu matem bayraqnı tap yüksekke köterilmiş ediler. Onıñ içün insanlarımız evlerin yanında mıtlaq yüksek, yükseklikke bayraqlarını böyle tiklesinler ve eger çoq qatlı binalarda yaşay olsalar, balkonlarına assınlar. Orada qırımtatarlıq olğanını olar mıtlaq körsünler ve aqşam üstleri ya da kün devamında olar bu rus işğalcileri ne qadar çağırsalar da, ya bile geliniz işte biznen beraber, biz da burada işte kendimizin bu acılarımızı kösterecek degenleri vaqıt hiç birisine inanmañız. Yanıñızda balalarıñızı, torunlarıñızı toplañız. Eger siziñ qorantalarıñızda kendileri sürgün olğan kişiler yoq olsalar, endi çoqusı gitti endi, Alla rahmet eylesin, qartlarımız çoqusı endi er bir qorantada bu sürgünlikni keçirgen endi kişiler de olmaya da bilir. Amma ille qomşularımız vardır. Torunlarıñızı, balalarıñızı toplañız, çağırıñız bu sürgünlikni, sürgünlikte olğan kişilerimizi, qave, çay orada ve olar añlatsınlar, nasıl zorluqlardan insanlarımız keçti. Ve bu yaş balalarımıza, torunlarımıza böyle bir hatıra aşlaması yapayıq. Bu çoq önemli. İşte bu Qırımda olacaqnı biz böyle körüyik. İnsanlarımıza bunı añlatmağa tırıştıq, amma kene de çoq diqqat olsunlar kendileri de. Hem önemlisi, varıp, ana, men işte sürgün, sürgünde öldürilgen kişilerge kendimin ürmetimi köstermege istedigimnen deyip, varıp o rusların arasına qoşulmasınlar. Çoq ayıp olur. Mına, Qırımdaki tedbirlerden Ukraina ana qıtasında yüz bergen tedbirlerge keçmezden evel Leniye Umerova aqqında bir qaç sualim peyda oldı, zira siz de onı qayd aytıp keçtiñiz. Menim bilgenime ve yani taqip etkenlerimizge köre, bu ilk defa böyle ağır bir suçlamalarnen Qırımtatar qızını yaqalaylar, bu doquz sene içersinde, çünki genelliknen bu, demek, erkeklerimizge yapılğan böyle ağır suçlarnen apishanege atuv 17 yıldan 20 yılğa qadar apis kibi ükümler çıqara edi işğalciler, olsun Hizb ut-Tahrir meselesi boyunca ve ya diversiya ve saire çeşit türlü uydurmalarnen erkeklerni tuta ediler. İlk defa bu doquz yıl içersinde bir yaş qız, 25 yaşındaki qızğa casuslıqta qabaatlap, on beş yıldan 20 yılğa qadar üküm cezasınen qorqutmaqtalar. Siziñ fikriñizce, demek, qadınlarğa artıq binaen, genç qızlarğa artıq binaen yapılğan bu kibi faaliyetler taktika deñişüvinimi tasvirley ya da başqa bir şekilde qorqutuv, şantaj politikasını başladılar? O rus işğalcileri milletimizi daa çoq ziyade qorqutmaq içün er vaqıt bir şeyler böyle yeni bir formalar çıqaralar. Çünki kerçekten de söylediñiz, epimiz öyle endi düşünür edik ki, öyle alıştıq ki, işte erkekleri içeri bıraqalar, erkeklerge haqsız bu mahkeme qararlarını çıqaralar, 13, 15 sene hapis, 17 Nariman Celâl kibi soylarına, 19 sene de bar. Amma qız qadınlara keldiği vaqıt, bir kere olmuştı, amma böyle bir qaç küne qapamış ediler. Misal içün, Emine Avamileva, bizim advokatımız, hatırlamasam, bu Mine Saliyeva. Zodiye Saliyeva, ya. Yoq, yoq, Zodiye degil, bu Serverin apayı, bu Zodiye anası Serverin. E, añladım, yañlış. Ebet, işte öyle vardı. Soñra Gülsum diye bir qız bar edi, onı da taqip ete ediler, soñra o çıqmaq mecburiyetinde qaldı. Siyasiy mabusnıñ bir qızı bar edi. Amma birisini mahkemeye barıp da böyle bir böyle şekilde suçlamaz, qabaatlamaz ediler. Şimdi bu em genç qız, 25 yaşında qızçıq bu, balamız. Öyle yapqanları işte millet, milletimizi daa çoq ziyade qorqutmaq içün. Mana, körüñiz, biz ne yapayıq, mana, böyle genç qızlarını böyle bir qabaatlayıp da, qabaatlayıp da içeri bıraqacaq olsaq, size ne yapa biliriz deyip, işte, maña köre, bunı mahsus böyle daa çoq kendilerin yapqan bu basqınları daa çoq zorlaştıralar böyle o sebepten. Aqiqaten de bu, arqadaşlar, aqılğa, fikirge sığmağan bir şey. Ağır hasta babasını ziyaret etmege ketken qıznı Gürcistan-Rusiye sıñırında işğalciler tutıp dört-beş ay devamında esassız suçlamalarnen er daim 15 künge apiske atalar ve neticede bir qıznı, yaş, genç bir qıznı FSB kelip Lefortovoğa alıp kete ve şimdi casuslıqta qabaatlap oña çeşit türlü davalar tizeler ve 15 yıldan 20 yılğa qadar apis cezasına mahküm ete bilecegi laf etile ve aytıla. Bu aqiqaten de, aytqanım kibi, aqılğa ve fikirge sığmağan bir şey ve ümüt etemiz ki, öyle olur ki, bu cezalar berilgen bu müddetler soñuna ermez ve çoq yaqın vaqıtta bu cezalar çıqarılğan 120 vatandaşımıznen aynı sırada tutulğan yañıları da apishanelerden çıqıp özüniñ serbestligine, azatlığına qavuşır ki, bu temel problemniñ çezilüvini Qırımnıñ işğalden qurtarıluvından köre bilemiz. Sadece Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı bu kibi problemlerni temelden çeze bile ve diger siyasiy mabuslerimizniñ de qurtarıluvına yardımcı ola bile ki, ümüt etmektemiz ki, bu çoq yaqın zamanda olur. Belki de şimdi deñişme veya taqas kibi prosedürler de menim bilgenime köre er daim işlenile. Er daim Ukraina Cumhurbaşqanı ofisi bu mesele, siyasiy mabuslerniñ azat etilmesi, arbiy esirleriniñ azat etilmesi, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ de dailiginen er daim bunıñ üzerinde laf eteler, er daim bunıñ üzerinde çalışalar ve faqat ne yazıq ki biz ne qadar istesek de siyasiy mabuslerimizni azat ettirmege, ne qadar istesek de olarnı azatlığına qavuştırmağa, bularnıñ çoqusı Rusiyeniñ ve hususan Putinniñ şahsiy emrine ve şahsiy istegine bağlı olğan bir şey. O sebepten mında ne qadar faaliyet. faaliyetler yapılsa da, Kremlinden bir emir kelmegence, Kremlinden tasdıqlav kelmegence, siyasiy mabuslerimizniñ azat etilüvi imkânsız kibi körüne. O sebepten ümüt etemiz ki, bazı bir Ukrainanıñ elinde de belki de bazı bir böyle qozlar, bazı bir küçler bar ki, olar da Putinni veya onıñ etrafında olğanlarnı bu kibi qararlarnı qabul ettirmege mecbur ete bilecek. O sebepten ümüt etemiz, böyle ümütler bar. Refat ağa, belki de siz bir şey qoşmağa istersiñiz, soñra ana qıtadaki yüz bergen olacaq tedbirler aqqında laf etermiz. Şimdi işte siz söylediñiz, men episine qoşulam da ve söylemege isteyim ki, eger bir devlet böyle bir terrorist, böyle bir bandit bir devlet olsa, onıñ farqı yoqtır. Gerçekten de böyle kendisinden böyle bir biraz küçük degil de, kendisinden, kendisi kibi böyle bir küçü olmağan tarafqa birinciden boğazına yapışa da ve öldürmege tırışa. Mana işte, birinciden bu terrorist Rusiye devleti Qırımı zapt etip, qırımtatar milletini öldürmege başladı. Çünki bütün yapqanları milletimizi ezip yoq etmege. Çünki bir taraftan insanları orada Qırımnı terk etkenlerine ketire, ana bu mecburiy seferberlik, mobilizatsiya, insanlarımızı hapiske bıraqalar, er bir taraftan bu kelecegimiznen bağlı yollarnı qapatalar. Deycegim, bugün Putin, bu Stalin 1944 senesi yetiştirmegenini, çünki o vaqıt da Sovet Birliginiñ planları qırımtatarlarnı sürgün etip, oları millet olaraq on yıllar devamında yoq etmege ve onı o yoldan olar çoq şeyler becerdiler. Becerdiler, çünki milletimizni söyledim ki, eñ azı yüzden yarısı birinci seneleri sürgünlikte öldürilmişti, ya da açlıqtan, soğuqlıqtan, bu hastalardan ölmüşti. Milletimizin yarısı bunı Moskova yaptı. Ve olarnıñ planları işte mana on, on beş, 20, 30 sene içinde iç bir qırımtatarı yoqtır. Amma becermediler. Çünki milletimiz o qadar bu zorluqlarda işte bu Vetanğa dönmek ve kene de millet olaraq toplanmaq içün o qadar bütün iradesini topladı da ve bu meydanlarda o qadar küreşler alıp barıp bunı becerdi milletimiz ve hem de endi yerleştiğimiz vaqıt arada 20 orada üç sene geçmişti Ukrainanıñ bağımsızlığı, şu arada gene de Rusiye geldi, endi Putin bu Stalin yapmadığını soñuna çıqmağa tırışa. Bunı çoq yahşı añlamaq kerek ve bir taraftan baqıñız, işte böyle bir 300 biñ toplum, 300 biñ kişilik millet, o qadar bir Rusiyeniñ potentsialına baqtığımız vaqıt o qadar büyük farqlıq da, amma bizim boğazımıza yapıştı. Ve aynı zamanda 25 yaşına qızcıq, 25 yaşına qızcığı o qadar küçler bıraqıp, ayrı askerleri, ayrı uçaqlarnen ve babasınıñ hastalığına aşıqqan bir qızcıqnı işte bu qocaman bir devlet o qadarlıq böyle bir banditlik yapa. İşte o sebepten biz söylediğimiz vaqıt olarğa yaqınlaşma, yaqınlama, yaqın olmañız degenimizniñ sebebi bulaşmañız, lekelenmeñiz ve arqadaşlarımız bunı çoq yahşı er vaqıt düşünsinler. Şimdi Ukraina ana qıtasında ötkerilecek tedbirler aqqında da bir qaç sualimiz olacaq, çünki vatandaşlarımız da Qırımdan da mından yapılacaq areketlerni bekley, çünki siyasiy liderligimiz de mında, ne yazıq ki, ana qıtada buluna ve mında mecbur bu kibi tedbirlerni ötkermege, hususan Kiyevde angi bir tedbirler planlaştırıla? Şimdi baqıñız, burada bu cenk durumu olduğu vaqıt, rusça voyennoye položeniye, elbette, burada böyle soqaqlarda, meydanlarda tedbirler ötkerilmesi şimdi uyğun degil. Ve amma oña böyle diger formalarda, elbette, biz tedbirler planlaştırıyıq. Ve Kiyevde mana bugün Qırım musulmanlar din idaresi idaresinde ya da Qırım müftiy tarafından, Ayder Rustemov tarafından saat beş buçuqta dua alıp barılacaq. Ve bu duanı aynı zamanda, bu duağa aynı zamanda Romaniya müftisi ve Litvaniya müftisi qoşulacaqlar, qatılacaqlar ve üç müftiyler işte bütün qurbanlarımızın hatırasına saat beş buçuqta Kiyevde online şekilinde, bu işte, ebet, camilerde toplanacaqlar burada toplanğan kişiler, amma müftiyler dualarnı alıp bardıqları vaqıt bu internet vastasınen bağlanacaqlar. Aynı zamanda bu Qırım musulmanlar din idaresiniñ YouTube kanalında ve diger qaynaqlarda bu dua canlı şekilinde translâtsiya olacaq, kösterilecek. İnsanlarımız bunı baqa bilirler. Yarın, 18 mayıs, elbette, Ukraina devleti bu 18 mayısnı resmiy olaraq qırımtatar milletke yapılğan genotsidin qurbanlarını añması künü, Den pamâti jertv genotsidu krımskotatarskogo naroda deyip tanıdı ve o sebepten yarın Ukraina devlet organlarınıñ yanında ya da üstünde olğan Ukraina milliy bayraqları qara matem tesmelernen böyle körünecek, bağlanacaq, çünki matem künü olaraq. Aynı zamanda Ukraina bu televizion, radio kanallarını koordine yapqan Milliy Şura bizim teklifimize her bir televizion kanallarğa, radio kanallarğa teklif etti ve bu künü böyle çoq eglenç programmaları alıp barması ve saat on ekide Ukrainadaki televizion, radio kanallar sükünet daqqasını böyle metronom sesinen böyle bir kösterecekler. Ukraina Dışış Baqanlığı Ukraina Dışış Baqanlığı dışarıdaki olğan Ukrainanıñ büyükelçiliklerine, konsoloslıqlarğa böyle bir direktiv berdi. İşte, orada Ukraina devlet bayraqları yanında qırımtatar milliy bayraqlar da tiklenecek. Çünki bu insanların milletimizge böyle bir sayğı ve 1944 senedeki olğan cinayetin qurbanların hatırasına. Biz buña çoq memnünmiz, çünki dışarıdaki çoq ülkelerde böyle körümli şekilde böyle tseremoniyalar ötkerilecek. Oradaki Ukraina dernekleriniñ, qırımtatar dernekleriniñ temsilcileri de kelecekler. Ukraina vilâyetinde bu vilâyetlerin administratsiyalarında da bayraqlarnen beraber Ukraina tiklengen Ukraina bayraqları işte kene de bu matem kününen bağlı olaraq körümli bir şekilde kösterilecek. Bunı devlet taraftan yapılğanlarnı şimdi añlattım ve saat on ekide yarın Qırımtatar Milliy Meclis ve Ukraina Yuqarı Şurası yanında insan haqlarınen sorumlu bu vazifeli kişinen birlikte, Dmitriy Lubinetsnen, ombudsmennen birlikte bizler saat on ekide böyle bir hatıra tedbiri ötkerecek. Orada çeşit türlü fotosergiler olacaq. Oraya vatandaşlar davet etildi. Şimdi Kiyevde de biraz insanlarımız ya da Qırımnen bağlı kişiler çoq degiller, çünki bazıları dışarıdalar, bazıları cenkteler. Amma ne olsa da saat on ekide böyle bir matem toplantı ötkerilecek. Ondan soñra aqşam Kiyev vilâyetinde Vişneve degen şeer bar. Orada aqşam bu Kiyev. Vilâyetiniñ devlet administratsiya rehberinen birlikte Qırımtatar Milliy Meclisi böyle bir oturum ötkerecek ve orada çıqışlar olacaq, añlatılacaq, soñ Qaytarma filmi kösterilecek. Ondan soñra bu Kiyevde olacaqları, da, ebet, onı da söylemege kerek, yarın sabadan Kiyev Milliy universitetiniñ binasınıñ yanında kene de qırımtatar milliy bayrağı tiklenecek, bu qurbanlarımıznıñ hatırası içün, saat doquz, doquzı on beş daqqa keçtiği vaqıt. Başqa bu Ukraina vilâyetlerinde yaşağan soydaşlarımız oradaki iqtidarnen farqlı-farqlı tedbirler azırladılar. Misal içün, Lutsk şeerinde yarın kitaphanede tedbir ötkerilecek. Ondan soñra aynı zamanda orada bu siyasiy repressiyalarnıñ qurbanları haqqında tiklengen abideniñ yanında da bir miting kibi böyle bir tedbir ötkerilecek. Odessada tedbirlerimiz bar, oradaki soydaşlarımız ve Odessa şeeriniñ administratsiyası alıp bara. Lvovda çoq böyle evelden azırlanğan ve biraz, maña köre, çoq oradaki cemaatqa körümli olaraq tedbirler ötkerilecek. Birincisi, Lvovda aslı bu totalitar rejimlerniñ yapqan terrorına bağlı müzey bar. O müzeyde, o müzeyde işte çoq Lvov mektepleriniñ talebeleri toplanacaq. Orada olarğa bu sürgünlik aqqında añlatılacaq. Ondan soñra aynı zamanda Lvovda aqşam kene de bir dua programması olacaq. Bizim din idaremiz ya da müftiyatımız alıp bara. Bu, işte, çoq daa ötkerilecek tedbirleri şimdi bizim haberimiz de olmayabilir, çünki soñki senelerde on sekizinci mayıs Ukraina toplumınıñ böyle bir siyasiy ve cemaat bu çalışmalarında o qadar terence bile girdi ki, ve çoq yerlerde insanlar davrandıqlarını kendi borcları kibi alıp baralar da. Misal içün, tünevin maña aqşam bir müzeyden, Kiyevdeki bir müzeyden telefon açtılar. Dediler ki, biz böyle-böyle bir tedbir azırladıq, amma bu tedbire bize bayraqlar kerek. Yahşı olur edi, eger sizde olsa, elbette, biz bayraqlarnen yardımcı olarğa oldıq. Çoq yahşı bir böyle bir tedbir azırladılar ve onı hemen yigirminci mayısta başlaycaqlar. Ya da bu Bilgi degen bir böyle bir teşkilât var, Znaniye, Znaniya. Onıñ programmasında endi mahsus azırlanğan böyle tarihçiler farqlı yerlerde böyle bir lektsiyalar ötkereler. İşte, Ukrainanıñ bütün bu vilâyetlerinde ve Kiyevde böyle yarın körümli şekilde tedbirler alıp barılacaq ve bular episi televizion, radio vastasınen dağıtılacaq bu haberler olaraq. İnsanlarımız, inşallah, Qırımdaki yaşayanlarnı birinciden deyim, mıtlaq bunı daa çoq ögrenirler soñ. Ebet, men de öyle olsa bir ilân keçeyim de, sayğılı arqadaşlar, ATR telekanalı da elinden kelgence yarın yüz bergen, ötkerilecek tedbirlerni yayınında kösterecek. Hususan saat on ekide Ukraina, demek, paytahtınıñ demiryol taraflarında ötkerilecek tedbirni, anda devletni temsil etken şahıslar da bulunacaqlar, em de qırımtatar liderligi bulunacaq. Biz, elbette ki, anda bulunıp, sizlerge canlı yayında saat on ekide. Şimdi bizim vaqtımız aynı. Bularnı yayınlaycaqmız. O sebepten ATR telekanalınıñ ekranları başından ayrılmañız, canlı yayında bularnı elimizden kelgence kösterecekmiz sizlerge. Anda bizim bir çoq jurnalistlerimiz çalışacaq, em Zaman informatsion programmalarında, em Bugün informatsion programmaları çerçivesinde ötkerilecek tedbirler ATR telekanalınıñ canlı yayınında kösterilecektir. Yayınlarımıznı seyir etiñiz. Aynı zamanda, menim bilgenime köre, qırımtatar diasporaları bulunğan bir çoq başqa devletlerde de, em Türkiye Cumhuriyeti olsun, Kanada olsun, Romaniya ve bir çoq ülkelerde de tedbirler ötkerilecek. Bunen bağlı malümatlarnen paylaşa bilesiñizmi? Ebet, biraz tikaran qısqadan, çünki birinciden Türkiyeden başlayım da, bilesiñiz, Türkiyede çoq qırımtatar dernekleri varlar ve olar hepisi ille bir türlü programmalar azırlaylar ve olarnıñ episini şimdi böyle açıqlamaya olmaq, amma genel merkezde, merkezi tarafından, genel merkezi tarafından üç tedbirni şimdi biraz seslendirmege isteyim. Orada da bugün aqşam böyle bir qırımtatar sürgüniniñ 79 yılı yılına dua programması alıp barılacaq ve bu dua programması Ankara şeerdeki Acı Bayram Veli camisinde alıp barılacaq. O çoq böyle tarihten körümli, bilgili bir cami. Orada insanlarımız çoq toplanacaqlardırlar. Yarın, on sekizinci mayıs, aqşam saat yedide Ankarada Ukraina parkı degen yerinde, Ukraina parkı bar orada, orada da çoq böyle cemaat toplanğan bir yer, Ankaranıñ merkezinde, orada qırımtatar sürgüniniñ 79 79 yılına bağlı basın açıqlaması ve añma. Deycegim, oradaki bizim dernek rehberlerimiz böyle bir basın açıqlaması yapacaqlar. O da çoq faydalıdır. Şimdi bilesiñiz, Türkiyede şimdi parlamento seçimleri keçti, amma aynı zamanda cumhurbaşqan seçimleriniñ ekinci türü var. Şimdi eki aftadan soñ yeniden seçimler olacaq. Ve bu basın açıqlamasına menim haberim olğanına köre, çoq bas bu medialar şimdi endi meraqlandılar ve kelecekler. Yarın da saat üçte genel merkezimizin salonlarında Qadın gözünden 18 mayıs 1944 sene deyen böyle bir tedbir ötkerilecek. Amma men İstanbulda tedbirler varlar. Şimdi baqıñız, Türkiyede bu tarihiy diasporamızğa şimdi yeniden gelen kişiler de qoşuldılar da, ya olar yanında, çünki buradan mana bu esas Ukrainadan çoq qadınlar ve balalarınen birlikte evakuatsiya olmuş ediler geçen senesi. Şimdi, misal içün, Eskişehirde tek 200-den ziyade bizim orada vatandaşlarımız bar. Yeniden gelen soyları ve Qırım ailesi orada şimdi çoq böyle bir birleştirmek içün bu kişileri organize işlerini yapa. Orada çoq büyük programma bar, Eskişehirde, misal içün. Bunı da söyleyeyim dedim. İstanbulda ayrı programmalar var. İşte bu diaspora, tarihiy diasporamız, yeniden kelen kişiler, hepisi bu 18 mayısnen bağlı tedbirler ötkermege böyle davranırlar ve sebepten biz olarğa hepsilerine çoq teşekkür söylemeye isteyik. Poloniya endi kelsem, Poloniyada orada da eki tedbir var. Şimdi bizim böyle körümli sanatçımız ya da rejissörımız Ahtem Seytablayev böyle bir tür yapa. Bu diger Ukrainada böyle nam qazanğan rejissörlarnen birlikte. Ve bu türde onıñ Varşavaya gelmesi de bar. Ve 18 mayısta Varşavada Ukraina evinde büyük bir körüşüv olacaq aqşam üstü. İşte, sürgünlikke böyle biraz añlatmaq içün tatar halqınıñ bu keçirgenini, başına kelgenini ve ondan soñra Qaytarma filmi orada kösterilecek. Soñ orada böyle bir diskussiya olacaq, totalitar rejimlerniñ tarafından yapılğan cinayetler içün. Ekinci künü aynı başqa bir yerde, 19 mayısta kene de orada yaşayan qırımtatarları ve Ahtem Seytablayevnen birlikte böyle bir tedbirler ötkerilecek. Bu Poloniya. Berlinde, Almaniyada bu. Brandenburgskiye vorota, işte bu Brandenburg qapıları yanında Ukraina ve qırımtatar toplumları tarafından büyük bir miting ötkerilecek. Onıñ içün bilmeyim, belki bizi bir şey işitse, bu qısqa vaqıtta Berlinde mıtlaq böyle miting olacağını haberleri olsun. Çehiyada Çeh devletinde yarın orada da böyle orada milliy azınlıqlar azınlıqlarnıñ evi var Praga şeerinde ve orada kene de Ukraina toplumları ve oradaki endi yeniden kelgen qırımtatar aktivistleri orada aqşam böyle bir tedbir azırladılar ve fotosergiler biz yolladıq olarğa. Olar onı çeh tiline çevirdiler. Büyük bir fotosergi olacaq. Qırımtatar milliy areketiniñ bu bütün bu seneleri ve yolları, sürgünlik de bar orada. O sergi burada Kiyevde yapılmıştı bir-eki sene evelsi de ve bu fotoları gönderdik. Olar orada oları çoqlaştırdılar ve bütün yazıları da çeh tilinde yaptılar. Eminim, bu tedbir çoq körümli olur Praga içün. Kanada şeerinde, bilesiñiz, bu qırımtatar milletini sürgün etkenlerni ya da sürgünlik şimdi Ukraina devleti tarafından genotsid cinayeti olaraq 2015-nci senesi tanılmıştı ve Ukraina parlamenti böyle qarar almıştı. Ve ondan soñra üç devlet de böyle qararlar aldı, Letoniya, Litvaniya ve Kanada keçen sene böyle Kanada parlamentosu ya da böyle bir qarar almıştı. Ve bu sene kene de oradaki bizim soydaşlarımız, derneklerimiz Kanada parlamentosunen beraber Kanada parlamentosınıñ binasında Böyle bir, işte, matem toplantısı ötkerecekler. Litvaniyada, Litvaniyada orada bizim tarihiy diasporamız, yeniden gelen kişiler, Ukraina dernekleriniñ temsilcileri, Ukraina Büyükelçiligi Vilnius şeerinde böyle bir yürüş, şestviye, yürüş yapacaqlar qırımtatar bayraqlarınen, Ukraina bayraqlarınen ve kene de, işte, soñra oradaki cemaatqa Qırımtatar milletini sürgün etkenlerinen bağlı bütün bu olğanlarnı añlatacaqlar. İşte, bu qısqadan yapılacaq, kene de ayrı-ayrı ülkelerde yapılacaqlarnı biz soñra haberler alacaq ve inşalla insanlarımız çeşit türlü qaynaqlardan olğanlarnı soñra da da ögrene bilirler. Men şimdi söylediğim vaqıt Daa bir fikirni açıqlamağa istedim de, baqıñız, burada çoq büyük bir mana bar ve farqlıq bar. Şimdi Ukraina devleti, söylediğim kibi, qırımtatar milletini sürgün etkenlerini, bu sürgünlüğü ve sürgünnen bağlı bütün bu senelernen yapqan cinayetlerini genotsid genotsid şekilinde tanıdı da ve bu genotsid Sovet Birligi tarafından yapılğanını işte açıqladı. Ve bu çoq bizim içün önemli böyle bir qarar da. Şimdi biz Qırıma, Rusiye tarafından işğal etilgen Qırıma yeniden şimdi keldiğimiz vaqıt, Rusiyede, Rusiye işğalciler tarafından bütün bu azırlanğan tedbirler Jertvam deportatsiya, mahsus bu sürgünlüğü böyle biraz başqa şekilde añlatmağa tırışalar da, dersiñ ki, qırımtatarları öyle mahsus millet olaraq yoq etmege, etmesi içün böyle Moskovada planlar yoq edi. İşte Stalinniñ yapqan böyle bir cinayetlerinden birisi, işte bunı devlet böyle bir yañlış kibi saya da, işte oldı endi, keçti, o qadarlıq böyle bir köstermege tırışalar. Çünki genotsid cinayeti ve deportatsiya söylemesi çoq büyük farqlıq bar. Onıñ içün insanlarımız, Qırımdaki yaşayan insanlarımız bunı da çoq yahşı añlatsınlar. Biz evelde de, eger hatırlasañız, bu 2005-nci, yedinci, ondan soñra seneleri Ukraina parlamentosı daa böyle bir qarar almamıştı, amma bu meydanda, Aqmescitteki merkez meydanda bu mitinglerimizni yaptığımız vaqıt Ukraina teatrosınıñ balkonında uzun şekilde böyle bir slogan bar edi, Den pamâti jertv genotsidu krımskotatarskogo narodu. Deycegim, o vaqıt milletimiz söylediği, milletimiz. talap etkeni, istediği Ukraina devleti tarafından tanıldı. Devlet, bütün devletlerde bu genotsid olaraq şimdi tanılması içün çalışmalarımızı biz devam eteyik. Hatırlaysıñız ve siziñ seyircilerimiz bile de, bir eki-üç afta evelsi Kiyevde Çeh devletiniñ prezidenti Pavel olduğı vaqıt onnen de qonuşmıştıq ve yaqın zamanlarda Çeh devleti de böyle bir qararğa qoşulır deyip demege böyle ümütimiz bar. İnşalla. Körgenimizge köre, aqiqaten de kütleviy tedbirler alıp barıla ve zaten bir çoq ülkelerniñ qırımtatar sürgünligini soyqırım tanıması içün çoqtan berli faaliyetler alıp barıla. Menim, men yañlışmasam, Litvaniya, Letoniya, Kanada, Ukraina şimdiye qadar soyqırım olaraq tanıdı. Belki de başqa ülke bar, amma aqlımda şimdi dört ülke. Yoq, yoq, şimdi üç ülke ve daa bir eki-üç ülkeden yaqın senelerde bekleyik. Çünki bu çoq böyle istediğimiz kibi tez alınmaz. Bilesiñiz, Ukrainanıñ Holodomor bu genotsidini şimdi on yıllarca senelernen qabul etmesini Ukraina devleti talap ete. Amma söylemege isteyim ki, Ukraina devleti aynı şekilde qırımtatar sürgüni de, qırımtatarları sürgün etkeni de genotsid tanılsın deyip, başqa devletlerin parlamentolarına baş vurmuştı, deycegim, soradı, istedi. O sebepten, inşallah, devam eter. Şimdi bu 1944 senesi ötkerilgen sürgünlik büyük felâket, büyük facia ve qırımtatarlarnı Qırımdan boşatmaq içün böyle temelden alınğan bir faaliyettir Stalin tarafından. Demek, qırımtatarlarsız Qırım siyasetini daa Qırım hanlığı dağılğanından berli olar işleteler ve bugünge qadar bu siyaset devam ete. Sadece böyle daa bir gibrid formatqa keçti, artıq vagonlarğa yüklep degil de, basqılarnen Vatanımızdan qırımtatarlarnı yoq ettirmek içün faaliyetlerniñ devam ettirilgenini tüşünesiñizmi? Siziñ fikriñizce, bugün yapılğanlarnı da soyqırım, sürgünlik dep adlandıra bilemizmi? Şimdi bu vaqtecek bu Ukraina parlamenti tarafından genotsid tanılması içün qarar qabul etildiği vaqıt, 2015-nci sene, 2015-i, ondan soñra baqıñız, öyle sekiz sene de keçti. O vaqıt bugün Qırımda yapılğan, Rusiye taraftan yapılğan cinayetlerini Ukraina devleti etnotsid olaraq söyledi. Etnotsid da işte genotsidin böyle bir ayrı bir nesi kibi körüne, yapılğanı kibi, çünki mahsus işte bu etnik printsipinden, milliy printsipinden insanları, toplumı yoq etmesine. Şimdi siz söylediğinizi o qadar men de qol tutam ki, çünki 1944 senedeki kibi rus işğalcileri insanlarımızı böyle askerlerinen zorlayıp vagonlara oturtmaz, amma yapqan orada rus işğalcileri yapqanları o qadar milletimizin başına yeni böyle zorluqlar, ağırlıqlar ve facialar ketirebilir ve insanlarımız çoqusı, çoqusı degil, amma az da degil, az da degil, Qırımnı, Qırımdan tezce çıqmağa tırışalar, tırıştılar. Çünki eger erkek balasını vaqtında alıp çıqmasa, 18 yaşını doldurğan soñ Rusiye ordusına alacaqlar ya da başqa bir türlü zorluqlar ketirecekler. Ve Rusiyeniñ şimdi bütün politikası bu, söylediğim kibi, Stalin zamanından ve Stalinden soñra o Hruşçov, Brejnev vaqıtlarında yetiştirmediklerini şimdi Putin zamanında Rusiye yetiştirmege tırışa, becermege istey. Ve o sebepten bugün yapqanları yarın bir kün bu 1944 senesi yapılğan genotsidin devamı kibi böyle tanılabilir. Ve o em, em öyle, em öyle kene de bizim toprağımıza gelip kene de bizi yoq etmege aynı şu siyasetni ve çalışmalarını alıp baralar. Ne yazıq ki, öyle ve bu sürgünlik, bu gibrid sürgünlik neticesinde yarımadadan kene de vatandaşlarımız çıqmaq mecburiyetinde qalalar. Yani artıq o qadar seviyege keldi ki, on biñlerce semetdeşlerimiz Qırımnı terk etti bugünden, demek, işğalden bu yana. Ve terk etmege de devam eteler. Men, misal olaraq, şimdi Türkiyeden keldim. Bir afta Türkiyede, Ankarada, İstanbulda bulundım ve anda bir çoq bizim semetdeşlerimiznen qarşılaştım. Bir çoq vatandaşlarımıznen körüştik, laf ettik ve özellikle olar bu seferberlik çerçivesinde genç balalarımız çıqmaq mecburiyetinde qaldı. Türkiye üzerinden Avropa ülkeleleri, Kanada ve Amerika Birleşken Devletlerine köçeler ve anda yerleşeler. İşbu vatandaşlarımıznıñ Qırımğa qaytması ihtimalı siziñ fikiriñizce ne qadar ve asıl da bu Qırımnı terk etme faaliyetleri mecburen nasıl bir risklerni şimdi taşıy bizim halqımıznıñ kelecegine? Bu rusların hem beklediği, böyle teren içinde bekledikleri, işte qırımtatarlarnı şimdi o qadar ezip de, o qadar becerdikleri qadar Qırımdan uzaqlaştırması ve aynı zamanda kendi insanlarını ketirip oraya yerleştireler de ve bunıñ hepsiniñ işte oların bu istedikleri Qırımnı endi soñunacek rus kişilernen doldurıp kerçekten de qırımtatarlarsız qaldırmaq. O sebepten şimdi yaqın zamanlarda Qırım azat etilse, bu demografiya meselesi daa çoq zor körünecek. Yoq, elbette, şimdi Qırımğa kelip de haqsız böyle yerleşken millionğa yaqın rusları biz orada iç qalmasına böyle hiç bir türlü fırsatlar vermek ve burada biz çoq böyle keskin böyle adımlarğa azırmız. Faaliyetke azırmız, böyle faaliyetke, çünki haqsız keldiler, qırsa, böyle zapt etilgen malğa uzandılar, bizim toprağımızda yerleştiler ve iç mümkün degil olar orada qalması. Amma olar böyle gitseler, orada kene de milletimizniñ sayısı ve şimdi doquz sene devamında bu mecburiy Qırımdan ayırılğan kişileri köz ögüne alsaq, daa çoq zayıfleştik bu demografiya tarafından ve eger şimdi dışarıdaki olğan qırımtatarları qaytıp kelmeseler, o zaman, elbette, olar bu rusların yapqanlarını ya da istediklerini istemese de, istemeyip de böyle ya da añlamayıp da bile, amma böyle bir qol tutacaq kibi yapacaqlar. Qırımğa qaytması hepimizge şart. Men asıl bunı böyle ayrı ve teren qonuşmağa da böyle keregi yoq deyim. Bu şart. İnsan Qırımdan çıqqan bu rus işgal işgalciler kelgenden soñra Qırımdan ayrılmağa mecbur olğan her bir insan Qırımğa Qırım azat etilgen soñra qaytması şart ve noqta burada. Aslı qonuşması bunı kerekmey. Eger insanlar böyle çoq böyle, bilmeyim, körümli bile sebepleri olmasa da ve qaytmasalar, burada raat yaşamağa eken de, Qırıma varıp kene de zorlanacam, o vaqıt, deycegim, ruslar istegenleriniñ bir parçasını yapqan kibi maña öyle körüne. E, mında motivatsiya, bir, bir taraftan motivatsiya da bar, çünki, misal, İrlandiya olsun, Avropa Birligi, Almaniya, ne bileyim, başqa ülkelerge ketkenler, andaki ayatnı köreler, andaki, demek, maaşlar, aylıqlar olsun, andaki yaşayış şartları, müit tamamen farqlı. Ve, elbette ki, Qırımnen, hususan işğal altında bulunğan Qırımnen qıyaslanğanı vaqıt, anda daa komfortlı ayat kibi körüne. Şimdi, Qırım işğalden qurtarılğanından soñra, işte, arbiy memuriyet tizilecek, endi zor müddet bizni bekley. Motivasyon nasıl olması kerek bizim vatandaşlarımızda? Şimdi, burada er bir insan kendi bildiği kibi añlatabilir de, amma baqıñız, bu hayat. Hayat bir taraftan endi 66 yaşına kelgen soñ o qadar tez ketken kibi körüne, amma ne qadar hayat tez keçse de, amma hayat böyle uzun bir ömür. Ve insanlar bu yapqanlarınıñ neticelerini yaşadıqları vaqıt köreler, amma bazı neticeleri kendi yaşadıqları vaqıt degil de, amma balaları, torunları yaşadıqları vaqıt köre bilirler. Ve o sebepten söylemege istediğim, hayat böyle bir marafon kibi. Ya da çoq qısqa marafon bazıları köre bilir ve bu qısqa marafonda kendilerine faydalı olmaq, yaşamağa tırışırlar. İşte evim olsun, varlığım olsun, bilmeyim, her bir şeyim olsun, arabam olsun, daa bilmeyim, giyineceğim bir şeyler. Bu qısqa bir marafon kibi. Amma bu episi ola, hepisi ola bilir. Ya yarın öbür kün senden soñ kelecek seniñ qanıñdan çıqqan ya da seniñ nesilleriñ, olarnıñ hayatı ne olacaq? Bu endi uzun bir marafon. Bu uzun marafonda olğanını belki kişi körmez, amma bugün düşünüşi kerek. Başqa ülkelerde sen ne qadar orada böyle bir ekonomik taraftan ya da bilmeyim böyle bir saqıntısız böyle yaşaya da bilseñ, amma kendi Vetanıñdaki kibi böyle seniñ nesiliñ geleceği olacağı diger ülkelerde olmaz. Doğulğan yeriñde seniñ nesilleriñ bahtlı ola bilirler. Başqa yerlerde istese o ekinci, üçünci nesil olsun, o kelgen kişiler kibi orada davranacaqlar. Birisi böyle bir şey söylemese de, duymasa da, amma kendileri bilecekler, menim babam, menim dedem bir vaqıt qırımtatar edi, men şimdi Alla bile kimim. Öyle olmaz. Eger insanlar Vetandan ayırılsalar, kendileri böyle kimligini coymasalar, balaları, torunları coyması olacağını ille düşünsinler. Eger Vetanda olsalar. Aqiqaten de bizler içün Qırım bu sadece deñizi, sadece toprağı, hayası, dağı degil. Bu bizim içün ana Vatan ve anda bizim halqımız peyda oldı, anda meydanğa keldi, anda medeniyetini, örf-adetlerini, dinini, tilini anda keñişletti ve anda inkişaf ettirdi. Ve o sebepten bu bizim içün sadece bir yarımada degil, bu bizim doğğanımız ve ölgenimiz, qan tökkenimiz yerlerdir. Amma bu künge qadar Rusiye ve bundan evel Rus çarlığı, Sovetler Birligi er daim Qırım üzerinde özüniñ ayrı siyasetini alıp bardı ve hususan qırımtatarlarsız Qırım siyasetini alıp bardı. Soñ olaraq, Refat ağa, siziñ fikiriñizce, Rusiyeniñ bu Qırım sevdası qaydan kele, olar Qırımnı ne içün isteyler ve bizlerden boşatmaq isteyler? Olar bu insanlarınıñ raatlığını ya da insanların bahtlı yaşadıqlarını hiç bir vaqıt Rus devleti düşünmez. Kendi insanlarını böyle düşünmezler. Rusiye devleti işte bir vaqıt böyle bir imperiya olaraq er vaqıt düşündiklerini, istediklerini işte bu geopolitik geostratejik böyle düşüncelernen bağlar. Qırım, Qara deñiz olarıñ içün böyle bir alet, rusça instrument, alet, kendileriniñ bu devletlerin dersiñ ki büyüklüğini ya da böyle qocamanlığını potentsialını bütün dünyağa duydurmaq içün, işte Qırım yarımadasını alsalar, Qara deñizni kontrol etecekler. Qara deñizni kontrol etseler, orada boğazları kontrol etecekler. Orada Aq deñiz, orada arap ülkeleri. İşte Moskova asırlarnen, asırlarnen böyle kendisini alıp bara. Başqa ülkeler de böyle çoq quvetli olmağa tırışalar, amma olar bilginen universitetler quralar, insanlar böyle barlıqta yaşadıqlarını yasaylar, qomşularınen muabbetlikte yaşamaq içün yollarını araylar. Olar da kendi toplumını, olar kendi toplumlarını yaşayıp da ve kelecek nesillerge yeni böyle usuller azırlamağa becersinler deyip, işte idare yapalar devletlerini. Rusiye ise kelecekte Rusiye devleti daa çoq böyle askeriy taraftan, politika taraftan zorlu olsun deyip, işte öyle davranırlar ve bu sebepten Qırım olarğa çoq önemli. Qırım oların içün oraya kelip de qırımtatarları tamam yoq etmege tırışalar. Böyle becerseler böyle rusları böyle bahtlı etmek içün degil. Rusları da olar qullanırlar kendilerin bu bütün planlarını yerine ketirmek içün. Rus milleti de şimdi bu devlet, Rusiye devlet yapılğanından. Çoq zorluqlara tüşe, amma yazıqlar olsun, olar bunı tüşünmeyler, kendileri insanlar. Ve bu Rusiye devleti şimdi o qadar qomşularğa, qomşu devletlerge ve o qomşu devletlerde yaşağan halqlarğa Rusiye devleti bu qadar duşman olğanınıñ sebebine sorumlu rus milleti de bar. Ve yarın öbür kün Rusiye devleti çoq böyle bir yıqıldığı vaqıt, yıqılacaq, ille yıqılacaq, o vaqıt Rusiye milleti de buña çoq peşman etecek, amma geç olacaq. Ve Rusiye milleti çoq sorumlu olacaq. Ve Rusiye yıqılğan devlet ya da Moskova, bilmeyim, nasıl devlet orada olabilir, o yapqan cinayetlerine reparatsiya ya da başqa böyle mecburiy dünya tarafından mecbur etilgen bu yapqan zararlarını tölediği vaqıt, o vaqıt bunı hepisi rus milletiniñ cöblerinden alıp verilecek, amma olar bunı añlamaylar. Olar bunı şimdi añlamaylar. İşte bu, aynen bu. Ya da, ya da, ya da añlasalar da, añladıqlarını bildirmege istemeyler. Dersin ki, bazıları ruslar deyler de, men ne yapa bilirim, men küçük bir insan. Tamam. İşte bu sebepten, sayğılı arqadaşlar, Vatanımıznı terk etmemek zarur. Terk etmek mecburiyetinde qalğanlar ise ana Vatanına qaytmaları zarur. Çünki vaqtı kelgende, Qırım işğalden qurtarılğanda, bizler, Qırımnıñ asıl ve aqiqiy saipleri olaraq, Qırımğa saip çıqmamız kerek. Ana Vatanımızğa saip çıqmamız kerek ki, nufusımıznen, halqımıznen beraber bir soñraki ola bilecek imperialist devletler, imperialist iqtidarlar artıq bundan evel yapqanlarını tekrarlamasınlar, tekrarlanmağa imkânları olmasın. Belli maarifçimiz İsmail Gasprinskiyniñ güzel bir şiiri bar, Aman oğlum degen şiiri ve Gasprinskiy dey ki, Aman oğlum, satma saqın elindeki toprağı, Anañ kibi seni besler bereketli quçağı. Arpa, piçen, aş istemez, verir sana bunları, Sefil, rezil olma saqın, satıp ana toprağı. Büyükten-büyük teşekkürler, Rifat ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Öyle olsa, yarınki tedbirlerni ATR telekanalınıñ yayınında, sayğılı dostlar, seyir etiñiz. Körüşkence.